Hebrews. Chapter 1. Verse 1. God, who at sundry times and in divers manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Chapitre 1. Dieu ayant autrefois parlé à nos pères, à plusieurs reprises et en diverses manières, par les prophètes, Hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. nous a parlé en ces derniers temps par son Fils, qu'il a établi héritier de toutes choses, par lequel aussi il a fait le monde, Who being the brightness of his glory, and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the Majesty on high. et qui, étant la splendeur de sa gloire et l'empreinte de sa personne, et soutenant toutes choses par sa parole puissante, ayant opéré par lui-même la purification de nos péchés, s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts, Being made so much better than the angels, as he hath by inheritance obtained a more excellent name than they. ayant été fait d'autant plus excellent que les anges, qu'il a hérité d'un nom plus excellent que le leur. For unto which of the angels said he at any time, Thou art my son, this day have I begotten thee? And again, I will be to him a father, and he shall be to me a son? Car auquel des anges Dieu a-t-il jamais dit, Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui, et encore, je serai son père, et il sera mon fils? And again, when he bringeth in the first begotten into the world, he saith, And let all the angels of God worship him. Et ailleurs, quand il introduit de nouveau sur la terre le premier-né, il dit, que tous les anges de Dieu l'adorent. And of the angels he saith, Who maketh his angels spirits, and his ministers a flame of fire. Et quant aux anges, il est dit, il fait de ses anges, des vents, et de ses ministres, des flammes de feu. But unto the Son he saith, Thy throne, O God, is for ever and ever, a scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Mais quant au Fils, ô Dieu, ton trône demeure au siècle des siècles, et le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. Thou hast loved righteousness, and hated iniquity, therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Tu as aimé la justice, et tu as haï l'iniquité, c'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tes semblables. And, thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth, and the heavens are the works of thine hands. Et encore, c'est toi, Seigneur, qui as fondé la terre dès le commencement, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. They shall perish, but thou remainest, and they all shall wax old as doth a garment. Ils périront, mais tu demeures, ils vieilliront tous comme un vêtement. And as a vesture shalt thou fold them up, and they shall be changed, but thou art the same, and thy years shall not fail. Et tu les rouleras comme un manteau, ils seront changés, mais toi, tu es le même, et tes années ne finiront point. But to which of the angels said he at any time, Sit on my right hand, until I make thine enemies thy footstool? Et auquel des anges Dieu a-t-il jamais dit, Assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que j'aie fait de tes ennemis le marchepied de tes pieds? Are they not all ministering spirits, sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Ne sont-ils pas tous des esprits destinés à servir, et envoyés pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter du salut? Chapter 2. Verse 1. Therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip. Chapitre 2. C'est pourquoi il nous faut nous attacher plus fortement aux choses que nous avons entendues, de peur que nous ne périssions. For if the word spoken by angels was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward. Car si la parole annoncée par les anges a eu son effet, et si toute transgression, toute désobéissance a reçu une juste punition, How shall we escape, if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord,
and was confirmed unto us by them that heard him. Comment échapperons-nous, si nous négligeons un si grand salut, qui, ayant été premièrement annoncé par le Seigneur, nous a été confirmé par ceux qui l'avaient entendu? God also bearing them witness, both with signs and wonders, and with divers miracles, and gifts of the Holy Ghost, according to his own will? Dieu même appuyant leur témoignage par des prodiges et des miracles, par divers actes de sa puissance, et par les dons du Saint-Esprit, selon sa volonté. For unto the angels hath he not put in subjection the world to come, whereof we speak. Car il n'a point soumis aux anges le monde à venir dont nous parlons. But one in a certain place testified, saying, What is man, that thou art mindful of him? Or the Son of man, that thou visitest him? Mais quelqu'un a rendu ce témoignage quelque part, en disant, Qu'est-ce que l'homme, que tu te souviennes de lui, ou le Fils de l'homme, que tu jettes les yeux sur lui? Thou madest him a little lower than the angels, thou crownedst him with glory and honor, and didst set him over the works of thy hands. Tu l'as fait un peu inférieur aux anges, tu l'as couronné de gloire et d'honneur, et tu l'as établi sur les ouvrages de tes mains. Thou hast put all things in subjection under his feet. For in that he put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Tu as mis toutes choses sous ses pieds. Car Dieu lui ayant assujetti toutes choses, n'a rien laissé qui ne lui soit assujetti. Or, nous ne voyons point encore maintenant que toutes choses lui soient assujetties. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man. Mais nous voyons couronné de gloire et d'honneur ce Jésus, qui, par la mort qu'il a soufferte, a été fait un peu inférieur aux anges, afin que par la grâce de Dieu il souffrit la mort pour tous. For it became him, for whom are all things, and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings. En effet, il était convenable que celui pour qui et par qui sont toutes choses, voulant amener à la gloire plusieurs enfants, rendit parfait le prince de leur salut, par les souffrances. For both he that sanctifieth and they who are sanctified are all of one, for which cause he is not ashamed to call them brethren. Car tous, et celui qui sanctifie, et ceux qui sont sanctifiés, relèvent d'un seul, c'est pourquoi il n'a point honte de les appeler frères. Saying, I will declare thy name unto my brethren, in the midst of the church will I sing praise unto thee. En disant, j'annoncerai ton nom à mes frères, je te louerai au milieu de l'assemblée. And again, I will put my trust in him. And again, behold I and the children which God hath given me. Et encore, je me confierai en lui. Et encore, me voici, moi et les enfants que Dieu m'a donnés. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is, the devil. Puis donc que les enfants participent de la chair et du sang, il en a aussi de même participé, afin que par la mort il détruisit celui qui avait l'empire de la mort, c'est-à-dire, le diable, and deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Et qu'il délivra tous ceux qui, par la crainte de la mort, étaient toute leur vie assujettis à la servitude. For verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. Car assurément il n'a pas secouru les anges, mais il a secouru la postérité d'Abraham. Wherefore in all things it behoved him to be made like unto his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make reconciliation for the sins of the people. C'est pourquoi il a fallu qu'il devint semblable en toutes choses à ses frères, afin qu'il fût un souverain sacrificateur, miséricordieux, et fidèle dans les choses de Dieu, pour expier les péchés du peuple. For in that he himself hath suffered being tempted, he is able to succor them that are tempted. Car,
ayant été tenté dans ce qu'il a souffert, il peut secourir ceux qui sont tentés. Chapter 3. Verse 1. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus. Chapitre 3. C'est pourquoi, frères saints, qui avez pris part à la vocation céleste, considérez l'apôtre et le souverain sacrificateur de la foi que nous professons, Jésus-Christ, who was faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in all his house. qui a été fidèle à celui qui l'a établi, comme Moïse aussi le fut dans toute sa maison. For this man was counted worthy of more glory than Moses, inasmuch as he who hath builded the house hath more honor than the house. Or, il a été estimé digne d'une gloire qui surpasse celle de Moïse, d'autant que celui qui a construit la maison est plus digne d'honneur que la maison même. For every house is builded by some man, but he that built all things is God. Car toute maison a été construite par quelqu'un, or, celui qui a construit toutes choses, c'est Dieu. And Moses verily was faithful in all his house, as a servant, for a testimony of those things which were to be spoken after. Et quant à Moïse, il a été fidèle dans toute la maison, comme serviteur, pour témoigner de ce qui devait être annoncé. But Christ as a son over his own house, whose house are we, if we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope firm unto the end. Mais Christ, comme fils, est établi sur sa maison, nous sommes sa maison, pourvu que nous conservions jusqu'à la fin la ferme confiance et l'espérance dont nous nous glorifions. Wherefore, as the Holy Ghost saith, today if ye will hear his voice. C'est pourquoi, comme dit le Saint-Esprit, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, harden not your hearts, as in the provocation, in the day of temptation in the wilderness. n'endurcissez point vos cœurs, comme il arriva lors de la contestation, au jour de la tentation au désert. When your fathers tempted me, proved me, and saw my works 40 years. Où vos pères me tentèrent et m'éprouvèrent, et où ils virent mes œuvres pendant 40 ans. Wherefore I was grieved with that generation, and said, they do always err in their heart, and they have not known my ways. C'est pourquoi je fus irrité contre cette génération, et je dis, leur cœur s'égare toujours, et ils n'ont point connu mes voies. So I swear in my wrath, they shall not enter into my rest. Aussi j'ai juré dans ma colère, qu'ils n'entreront point dans mon repos. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief, in departing from the living God. Frères, prenez garde que quelqu'un de vous n'ait un cœur mauvais et incrédule, en se détournant du Dieu vivant. But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Mais exhortez-vous les uns les autres chaque jour, pendant qu'il est dit, aujourd'hui, de peur que quelqu'un de vous ne s'endurcisse par la séduction du péché. For we are made partakers of Christ, if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end. Car nous sommes devenus participants de Christ, pourvu que nous conservions ferme jusqu'à la fin notre première assurance. While it is said, today if ye will hear his voice, harden not your hearts, as in the provocation. Pendant qu'il est dit, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez point vos cœurs, comme il arriva lors de la contestation. For some, when they had heard, did provoke, howbeit not all that came out of Egypt by Moses. Qui furent, en effet, ceux qui contestèrent après l'avoir entendu, sinon tous ceux qui sortirent d'Égypte sous la conduite de Moïse. But with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcasses fell in the wilderness? Et contre qui Dieu fut-il irrité pendant 40 ans, n'est-ce pas contre ceux qui péchèrent, dont les corps tombèrent dans le désert? And to whom sware he that they should not enter into his rest, but to them that believed not? Et à qui jura-t-il qu'ils n'entreraient point dans son repos, si ce n'est à ceux qui s'étaient rebellés? So we see that they could not enter in because of unbelief. Aussi voyons-nous qu'ils ne purent y entrer à cause de leur incrédulité. Chapter 4.
Verse 1. Let us therefore fear, lest, a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. Chapitre 4. Craignons donc que la promesse d'entrer dans son repos nous étant laissée, quelqu'un de vous ne paraisse y avoir renoncé. For unto us was the gospel preached, as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Car l'heureuse promesse nous a été faite aussi bien qu'à eux, mais cette parole qu'ils avaient entendue ne leur servit point, parce que ceux qui l'entendirent, n'y ajoutèrent point de foi. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world. Pour nous qui avons cru, nous entrons dans le repos, suivant ce qu'il a dit, c'est pourquoi j'ai juré dans ma colère, qu'ils n'entreront point dans mon repos. Cependant ces œuvres étaient accomplies depuis la création du monde. For he spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his works. Car l'Écriture a parlé ainsi quelque part, du septième jour, Dieu se reposa le septième jour de tous ses ouvrages. And in this place again, if they shall enter into my rest. Et ici encore, ils n'entreront point dans mon repos. Seeing therefore it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not in because of unbelief. Puis donc il ne laissera pas d'y en entrer quelques-uns, et que ceux à qui l'heureuse promesse a été premièrement faite, n'y sont point entrés, à cause de leur incrédulité. Again, he limiteth a certain day, saying in David, Today, after so long a time, as it is said, Today if ye will hear his voice, harden not your hearts. Dieu détermine de nouveau un certain jour, par ce mot, aujourd'hui, disant par David, si longtemps après, comme il est dit plus haut, aujourd'hui si vous entendez sa voix, n'endurcissez point vos cœurs. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Car si Josué les eût introduits dans le repos, Dieu ne parlerait pas après cela d'un autre jour. There remaineth therefore a rest to the people of God. Il reste donc au peuple de Dieu un repos de sabbat. For he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his. Car celui qui est entré dans son repos, se repose aussi de ses œuvres, comme Dieu des siennes. Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Efforçons-nous donc d'entrer dans ce repos, de peur que quelqu'un ne tombe dans une semblable rébellion. For the word of God is quick, and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Car la parole de Dieu est vivante, et efficace, et plus pénétrante qu'aucune épée à deux tranchants, perçant jusqu'à la division de l'âme et de l'esprit, des jointures et des meulles, et jugeant des pensées et des intentions du cœur. Neither is there any creature that is not manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Et il n'y a aucune créature qui soit cachée devant lui, mais toutes choses sont nues et entièrement découvertes aux yeux de celui auquel nous devons rendre compte. Seeing then that we have a great high priest, that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our profession. Puis donc nous avons un grand souverain sacrificateur, qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, retenons ferme notre profession. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos infirmités, au contraire, il a été éprouvé en toutes choses, comme nous, mais sans péché. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy, and find grace to help in time of need. Allons donc avec confiance au trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce, pour être secouru dans le temps convenable. Chapter 5.
Verse 1. For every high priest taken from among men is ordained for men in things pertaining to God, that he may offer both gifts and sacrifices for sins. Chapitre 5. En effet, tout souverain sacrificateur, pris d'entre les hommes, est établi pour les hommes dans les choses qui regardent Dieu, afin d'offrir des dons et des sacrifices pour les péchés. Who can have compassion on the ignorant, and on them that are out of the way, for that he himself also is compassed with infirmity. Il peut user de pitié envers ceux qui sont dans l'ignorance et dans l'erreur, puisque lui-même est environné de faiblesse. And by reason hereof he ought, as for the people, so also for himself, to offer for sins. Et à cause de cela il doit faire des offrandes aussi bien pour ses péchés, que pour ceux du peuple. And no man taketh this honor unto himself, but he that is called of God, as was Aaron. Et nul ne peut s'attribuer cette dignité, que celui qui est appelé de Dieu, comme Aaron. So also Christ glorified not himself to be made an high priest, but he that said unto him, Thou art my son, today have I begotten thee. De même Christ ne s'est point attribué la gloire d'être souverain sacrificateur, mais il a reçu de celui qui lui a dit, C'est toi qui es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. As he saith also in another place, Thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Comme il lui dit aussi ailleurs, Tu es sacrificateur pour l'éternité, selon l'ordre de Melchizedek. Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. C'est lui qui, pendant les jours de sa chair, ayant offert avec de grands cris et avec larmes, des prières et des supplications à celui qui pouvait le sauver de la mort, et ayant été délivré de sa crainte. Though he were a son, yet learned he obedience by the things which he suffered. Bien qu'étant fils, a appris l'obéissance par les choses qu'il a souffertes. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him. Et ayant été rendu parfait, il est devenu l'auteur du salut éternel pour tous ceux qui lui obéissent. Called of God and high priest after the order of Melchizedek. Dieu l'ayant déclaré souverain sacrificateur, selon l'ordre de Melchizedek. Of whom we have many things to say, and hard to be uttered, seeing ye are dull of hearing. À ce sujet nous avons beaucoup de choses à dire, qui sont difficiles à expliquer, parce que vous êtes devenus lents à comprendre. For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk, and not of strong meat. En effet, tandis que vous devriez être maîtres depuis longtemps, vous avez encore besoin d'apprendre les premiers éléments des oracles de Dieu, et vous en êtes venus à avoir besoin de lait, et non de nourriture solide. For every one that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. Or, celui qui se nourrit de lait, ne comprend pas la parole de la justice, car il est un petit enfant. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Mais la nourriture solide est pour les hommes faits, pour ceux qui, par l'habitude, ont le jugement exercé à discerner le bien et le mal. Chapter 6. Verse 1. Therefore leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works, and of faith toward God. Chapitre 6. C'est pourquoi, laissant les premiers principes de la doctrine de Christ, tendons à la perfection, ne posant pas de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes, et de la foi en Dieu. Of the doctrine of baptisms, and of laying on of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. De la doctrine des baptêmes, de l'imposition des mains, de la résurrection des morts, et du jugement éternel. And this will we do, if God permit. Et c'est ce que nous ferons, si Dieu le permet. For it is impossible for those who were once enlightened, and have tasted of the heavenly gift,
and were made partakers of the Holy Ghost. Car ceux qui ont été une fois illuminés, qui ont goûté le don céleste, qui sont devenus participants du Saint-Esprit, And have tasted the good word of God, and the powers of the world to come. et qui ont goûté la bonne parole de Dieu, et les puissances du siècle à venir. If they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucify to themselves the Son of God afresh, and put him to an open shame. Et qui sont tombés, il est impossible de les renouveler encore pour la repentance, puisqu'ils crucifient pour eux-mêmes le Fils de Dieu, et l'exposent à l'ignominie. For the earth which drinketh in the rain that cometh oft upon it, and bringeth forth herbs meet for them by whom it is dressed, receiveth blessing from God. Car la terre qui est abreuvée par la pluie qui tombe souvent sur elle, et qui produit une herbe appropriée à ceux pour qui elle est cultivée, reçoit une bénédiction de Dieu. But that which beareth thorns and briars is rejected, and is nigh unto cursing, whose end is to be burned. Mais celle qui produit des épines et de chardon, est réprouvée et près d'être maudite, sa fin est d'être brûlée. But, beloved, we are persuaded better things of you, and things that accompany salvation, though we thus speak. Cependant, nous attendons de vous, bien-aimés, de meilleures choses, et qui conduisent au salut, quoique nous parlions ainsi. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints, and do minister. Car Dieu n'est pas injuste, pour oublier votre œuvre et le travail de la charité que vous avez fait paraître pour son nom, ayant assisté et assistant les saints. And we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end. Or, nous désirons que chacun de vous fasse voir la même ardeur pour conserver, jusqu'à la fin, la pleine certitude de l'espérance. That ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Afin que vous ne deveniez pas paresseux, mais que vous imitiez ceux qui, par la foi et par la patience, héritent des promesses. For when God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he sware by himself. En effet, lorsque Dieu fit la promesse à Abraham, comme il ne pouvait pas jurer par un plus grand, il jura par lui-même. Saying, Surely blessing I will bless thee, and multiplying I will multiply thee. En disant, certainement, je te comblerai de bénédictions, et je multiplierai abondamment ta postérité. And so, after he had patiently endured, he obtained the promise. Et ainsi Abraham ayant attendu avec patience, obtint la promesse. For men verily swear by the greater, and an oath for confirmation is to them an end of all strife. Or, les hommes jurent par celui qui est plus grand qu'eux, et leur serment pour confirmer une chose, termine tous leurs différends. Wherein God, willing more abundantly to show unto the heirs of promise the immutability of his counsel, confirmed it by an oath. C'est pourquoi, Dieu voulant montrer encore mieux aux héritiers de la promesse l'immutabilité de sa résolution, intervint par le serment. That by two immutable things, in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation, who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. Afin que par ces deux choses immuables, dans lesquelles il est impossible que Dieu mente, nous ayons une ferme consolation, nous qui cherchons un refuge dans la ferme possession de l'espérance qui nous est proposée. Which hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which entereth into that within the veil. Espérance que nous gardons comme une ancre de l'âme, sûre et ferme, et qui pénètre au-dedans du voile. Whither the forerunner is for us entered, even Jesus, made an high priest forever after the order of Melchizedek. Où Jésus est entré pour nous comme un précurseur, ayant été fait souverain sacrificateur pour l'éternité, selon l'ordre de Melchizedek. Chapter 7. Verse 1. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings, and blessed him. Chapitre 7.
car c'est ce Melchizedek, roi de Salem, et sacrificateur du Dieu souverain, qui alla au-devant d'Abraham, lorsqu'il revenait de la défaite des rois, et qui le bénit. To whom also Abraham gave a tenth part of all, first being by interpretation king of righteousness, and after that also king of Salem, which is, king of peace. À qui aussi Abraham donna la dîme de tout le butin. D'abord, Melchizedek signifie roi de justice, de plus, il était roi de Salem, c'est-à-dire, roi de paix. Without father, without mother, without descent, having neither beginning of days, nor end of life, but made like unto the Son of God, abideth a priest continually. Il a été sans père, sans mère, sans généalogie, n'ayant ni commencement de jour, ni fin de vie, rendu semblable au Fils de Dieu, il demeure sacrificateur pour toujours. Now consider how great this man was, unto whom even the patriarch Abraham gave the tenth of the spoils. Or considérez combien est grand celui à qui Abraham le patriarche donna la dîme du butin. And verily they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law, that is, of their brethren, though they came out of the loins of Abraham. Et tandis que ceux d'entre les fils de Lévi, qui exercent la sacrificature, ont l'ordre, selon la loi, de lever la dîme sur le peuple, c'est-à-dire, sur leurs frères, qui cependant sont issus des reins d'Abraham. But he whose descent is not counted from them received tithes of Abraham, and blessed him that had the promises. Lui, qui n'était pas de la même famille qu'eux, il leva la dîme sur Abraham, et bénit celui qui avait les promesses. And without all contradiction the less is blessed of the better. Or, sans contredit, c'est l'inférieur qui est béni par le supérieur. And here men that die receive tithes, but there he receiveth them, of whom it is witnessed that he liveth. Et ici ce sont des hommes mortels qui prélèvent les dîmes, mais là il est attesté que celui qui les reçoit, est vivant. And as I may so say, Levi also, who receiveth tithes, paid tithes in Abraham. Et Lévi, qui prélève les dîmes, les a aussi payés, pour ainsi dire, par Abraham. For he was yet in the loins of his father, when Melchizedek met him. Car il était encore dans les reins de son père, lorsque Melchizedek alla au-devant de lui. If therefore perfection were by the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest should rise after the order of Melchizedek, and not be called after the order of Aaron? Si donc la perfection s'était trouvée dans le sacerdoce lévitique, car c'est à celui-ci que se rapporte la loi donnée au peuple, qu'était-il encore besoin qu'il s'élevât un autre sacrificateur, selon l'ordre de Melchizedek, et non selon l'ordre d'Aaron? For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law. Car le sacerdoce étant changé, il est nécessaire qu'il y ait aussi un changement de loi. For he of whom these things are spoken pertaineth to another tribe, of which no man gave attendance at the altar. En effet, celui de qui ces choses sont dites, appartient à une autre tribu, dont aucun membre n'a servi à l'autel. For it is evident that our Lord sprang out of Judah, of which tribe Moses spake nothing concerning priesthood. Car il est évident que notre Seigneur est issu de Juda, tribu de laquelle Moïse n'a rien dit concernant le sacerdoce. And it is yet far more evident, for that after the similitude of Melchizedek there riseth another priest. Et cela devient encore plus manifeste, quand il s'élève un autre sacrificateur selon la ressemblance de Melchizedek, who is made, not after the law of a carnal commandment, but after the power of an endless life. Qui a été institué, non selon la loi d'une ordonnance charnelle, mais selon la puissance d'une vie impérissable. For he testifieth, Thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Car il rend ce témoignage, tu es sacrificateur pour l'éternité, selon l'ordre de Melchizedek. For there is verily a disannulling of the commandment going before for the weakness and unprofitableness thereof.
Ainsi, la première ordonnance a été abolie à cause de sa faiblesse et de son inutilité. For the law made nothing perfect, but the bringing in of a better hope did, by the which we draw nigh unto God. Car la loi n'a rien amené à la perfection, mais une meilleure espérance, par laquelle nous nous approchons de Dieu, a été mise à sa place. And inasmuch as not without an oath he was made priest. Et comme Jésus n'a pas été institué sans serment, car les autres ont été faits sacrificateurs sans serment. For those priests were made without an oath, but this with an oath by him that said unto him, The Lord sware and will not repent, thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Mais celui-ci l'a été avec serment, par celui qui lui a dit, Le Seigneur a juré, et il ne se repentira point. Tu es sacrificateur pour l'éternité, selon l'ordre de Melchizedek. By so much was Jesus made a surety of a better testament. Jésus est ainsi devenu garant d'une alliance d'autant plus excellente. And they truly were many priests, because they were not suffered to continue by reason of death. Puis, quant aux sacrificateurs, il y en a eu un grand nombre, parce que la mort les empêchait de subsister toujours. But this man, because he continueth ever, hath an unchangeable priesthood. Mais lui, parce qu'il subsiste pour l'éternité, il possède un sacerdoce qui ne passe point. Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. C'est pourquoi aussi il peut sauver parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par lui, étant toujours vivant pour intercéder en leur faveur. For such an high priest became us, who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens. Or, il nous fallait un tel souverain sacrificateur, saint, innocent, sans souillure, séparé des pécheurs, et élevé au-dessus des cieux. Who needeth not daily, as those high priests, to offer up sacrifice, first for his own sins, and then for the people's, for this he did once, when he offered up himself. Qui n'eut pas besoin, comme les souverains sacrificateurs, d'offrir tous les jours des sacrifices, premièrement pour ses propres péchés, puis pour ceux du peuple, car il a fait cela une fois, en s'offrant lui-même. For the law maketh men high priests which have infirmity, but the word of the oath, which was since the law, maketh the Son, who is consecrated forevermore. Car la loi institue souverain sacrificateur des hommes soumis à l'infirmité, mais la parole du serment qui a suivi la loi, institue le Fils, qui a été rendu parfait pour l'éternité. Chapter 8. Verse 1. Now of the things which we have spoken this is the sum, we have such an high priest, who is set on the right hand of the throne of the majesty in the heavens. Chapitre 8. Or, le point capital de ce que nous avons dit, c'est que nous avons un tel souverain sacrificateur, qui est assis à la droite du trône de la majesté dans les cieux. A minister of the sanctuary, and of the true tabernacle, which the Lord pitched, and not man. Et qui est ministre du sanctuaire et du véritable tabernacle, que le Seigneur a dressé, et non l'homme. For every high priest is ordained to offer gifts and sacrifices, wherefore it is of necessity that this man have somewhat also to offer. Car tout souverain sacrificateur est établi pour offrir des dons et des sacrifices, c'est pourquoi il est nécessaire que celui-ci ait aussi quelque chose à offrir. For if he were on earth, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer gifts according to the law. Car s'il était sur la terre, il ne serait même pas sacrificateur, puisqu'il y a des sacrificateurs qui offrent les dons selon la loi. Who serve unto the example and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle, for, see, saith he, that thou make all things according to the pattern showed to thee in the mount. Et qui rendent un culte, image et ombre des choses célestes, selon l'ordre divin qui fut donné à Moïse, lorsqu'il devait dresser le tabernacle. Prends garde, lui dit-il, de faire tout selon le modèle qui t'a été montré sur la montagne.
But now hath he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises. Mais maintenant Christ a obtenu un ministère d'autant plus excellent, qu'il est médiateur d'une alliance plus excellente, et qui a été établie sur de meilleures promesses. For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'y aurait pas eu lieu d'en établir une seconde. For finding fault with them, he saith, Behold, the days come, saith the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Car en leur adressant des reproches, Dieu dit aux Juifs, Voici, les jours viendront, dit le Seigneur, que je traiterai une alliance nouvelle avec la maison d'Israël, et avec la maison de Juda. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they continued not in my covenant, and I regarded them not, saith the Lord. Non une alliance comme celle que je fis avec leur père, au jour où les prenant par la main, je les tirai du pays d'Égypte, car ils n'ont pas persévéré dans mon alliance, et je les ai abandonnés, dit le Seigneur. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, saith the Lord, I will put my laws into their mind, and write them in their hearts, and I will be to them a God, and they shall be to me a people. Or, voici l'alliance que je traiterai avec la maison d'Israël, après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur esprit, et je les écrirai sur leur cœur. Je serai leur Dieu, et ils seront mon peuple. And they shall not teach every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know the Lord, for all shall know me, from the least to the greatest. Et aucun n'enseignera plus ni son prochain ni son frère, en disant, Connais le Seigneur, parce que tous me connaîtront, depuis le plus petit d'entre eux jusqu'au plus grand. For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Parce que je serai apaisé à l'égard de leurs injustices, et que je ne me souviendrai plus de leurs péchés, ni de leurs iniquités. In that he saith, A new covenant, he hath made the first old. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away. En parlant d'une alliance nouvelle, il déclare ancienne la première. Or, ce qui est devenu ancien et a vieilli est près de disparaître. Chapter 9. Verse 1. Then verily the first covenant had also ordinances of divine service, and a worldly sanctuary. Chapitre 9. La première alliance avait donc aussi des ordonnances touchant le service divin, et le sanctuaire terrestre. For there was a tabernacle made, the first, wherein was the candlestick, and the table, and the shewbread, which is called the sanctuary. En effet, on construisit le premier tabernacle, dans lequel était le chandelier, la table, et les pains de proposition, et il était appelé le lieu saint. And after the second veil, the tabernacle which is called the holiest of all. Et au-delà du second voile était le tabernacle, appelé le Saint des Saints. Which had the golden censer, and the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. Ayant un encensoir d'or, et l'arche de l'alliance, toute recouverte d'or, où était une urne d'or, contenant la manne, la verge d'Aaron, qui avait fleuri, et les tables de l'alliance. And over it the cherubims of glory shadowing the mercy seat, of which we cannot now speak particularly. Et au-dessus étaient les chérubins de gloire, couvrant le propitiatoire de leur ombre, ce dont il n'est pas besoin maintenant de parler en détail. Now when these things were thus ordained, the priests went always into the first tabernacle, accomplishing the service of God. Or, ces choses étant ainsi disposées, les sacrificateurs entrent bien continuellement dans le premier tabernacle, en accomplissant le service divin. But into the second went the high priest alone once every year, not without blood, which he offered for himself,
and for the errors of the people. Mais seul, le souverain sacrificateur entre dans le second, une fois l'année, non sans porter du sang, qu'il offre pour lui-même et pour les péchés du peuple. The Holy Ghost, this signifying, that the way into the holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was yet standing. Le Saint-Esprit montrant par là que le chemin du Saint des Saints n'avait pas encore été ouvert, tant que le premier tabernacle subsistait, ce qui est une figure pour le temps présent. Which was a figure for the time then present, in which were offered both gifts and sacrifices, that could not make him that did the service perfect, as pertaining to the conscience. Pendant lequel on offre des dons et des sacrifices, qui ne peuvent rendre parfait quant à la conscience celui qui fait le service. Which stood only in meats and drinks, and divers washings, and carnal ordinances, imposed on them until the time of Reformation. Uniquement par des viandes et des breuvages, et diverses ablutions, et des cérémonies charnelles, imposées seulement jusqu'au temps du renouvellement. But Christ being common high priest of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building. Mais Christ, étant venu comme souverain sacrificateur des biens à venir, ayant passé par un tabernacle plus grand et plus parfait, qui n'a point été fait de main d'homme, c'est-à-dire, qui n'est point de cette création. Neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. Est entré une seule fois dans le Saint des Saints, non avec le sang des boucs et des veaux, mais avec son propre sang, ayant obtenu une rédemption éternelle. For if the blood of bulls and of goats, and the ashes of an heifer sprinkling the unclean, sanctifieth to the purifying of the flesh. Car si le sang des taureaux et des boucs, et la cendre de la génisse, qu'on répand sur ceux qui sont souillés, les sanctifie quant à la pureté de la chair. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God? Combien plus le sang de Christ, qui, par l'Esprit éternel, s'est offert à Dieu, lui-même, sans tache, purifiera-t-il votre conscience des œuvres mortes, afin que vous serviez le Dieu vivant. And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. C'est pourquoi il est médiateur d'une nouvelle alliance, afin que, la mort intervenant pour l'expiation des péchés commis sous la première alliance, ceux qui sont appelés, reçoivent la promesse de l'héritage éternel. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. Car où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testateur soit constatée. For a testament is of force after men are dead, otherwise it is of no strength at all while the testator liveth. Car c'est en cas de mort qu'un testament devient valable, puisqu'il n'a aucune force tant que le testateur est en vie. Whereupon neither the first testament was dedicated without blood. C'est pourquoi aussi la première alliance ne fut point établie sans effusion de sang. For when Moses had spoken every precept to all the people according to the law, he took the blood of calves and of goats, with water, and scarlet wool, and hyssop, and sprinkled both the book, and all the people. En effet, après que Moïse eut déclaré à tout le peuple tous les commandements de la loi, il prit le sang des veaux et des boucs, avec de l'eau et de la laine écarlate, et de l'hysope, et en fit aspersion sur le livre lui-même et sur tout le peuple. Saying, This is the blood of the testament which God hath enjoined unto you. Disant, c'est ici le sang de l'alliance que Dieu a ordonné en votre faveur. Moreover he sprinkled with blood both the tabernacle, and all the vessels of the ministry. Il fit aussi aspersion du sang sur le tabernacle et sur tous les vases du culte. And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission. Et, selon la loi, presque toutes choses sont purifiées par le sang, et sans effusion de sang il n'y a point de pardon.
It was therefore necessary that the patterns of things in the heavens should be purified with these, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these. Il était donc nécessaire que les emblèmes des choses qui sont dans les cieux, fussent purifiés de cette manière, mais que les choses célestes le fussent par des sacrifices plus excellents que ceux-ci. For Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figures of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Car Christ n'est point entré dans un sanctuaire fait de main d'homme, image du véritable, mais dans le ciel même, afin de comparaître maintenant pour nous devant la face de Dieu. Nor yet that he should offer himself often, as the high priest entereth into the holy place every year with blood of others. Non pour s'offrir lui-même plusieurs fois, comme chaque année le souverain sacrificateur entre dans le Saint des Saints avec un sang autre que le sien propre. For then must he often have suffered since the foundation of the world, but now once in the end of the world hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself. Puisqu'il aurait fallu qu'il souffrit plusieurs fois depuis la création du monde, mais à présent, à la consommation des siècles, il apparut une seule fois pour abolir le péché, en se sacrifiant lui-même. And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Et comme il est réservé aux hommes de mourir une fois, et après cela vient le jugement. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. De même aussi Christ, ayant été offert une fois pour ôter les péchés de plusieurs, apparaîtra une seconde fois sans péché à ceux qui l'attendent pour le salut. Chapter 10. Verse 1. For the law having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect? Chapitre 10. Or, la loi, ayant l'ombre des biens à venir, non l'image même des choses, ne peut jamais, par les mêmes sacrifices qu'on offre continuellement chaque année, rendre parfaits ceux qui s'approchent de ces sacrifices. For then would they not have ceased to be offered? Because that the worshippers once purged should have had no more conscience of sins. Autrement on aurait cessé de les offrir, puisque ceux qui faisaient ce service, une fois purifiés, n'auraient plus eu conscience de leurs péchés. But in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every year. Mais dans ces sacrifices, on rappelle chaque année le souvenir des péchés. For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Car il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés. Wherefore when he cometh into the world, he saith, Sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. C'est pourquoi, Christ entrant dans le monde, dit, Tu n'as point voulu de sacrifice ni d'offrande, mais tu m'as formé un corps. In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Tu n'as point pris plaisir aux holocaustes, ni aux sacrifices pour le péché. Then said I, Lo, I come, in the volume of the book it is written of me, to do thy will, O God. Alors j'ai dit, Voici, je viens, ô Dieu, pour faire ta volonté, comme cela est écrit de moi dans le rouleau du livre. Above when he said, Sacrifice and burnt offerings and offering for sin thou wouldest not, neither hadst pleasure therein, which are offered by the law. Ayant dit plus haut, Tu n'as point voulu de victime, ni d'offrande, ni d'holocauste, ni de sacrifice pour le péché, choses qui sont offertes selon la loi, et tu n'y as point pris plaisir. Il ajoute ensuite, Voici, je viens, ô Dieu, pour faire ta volonté. Then said he, Lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, that he may establish the second. Il abolit le premier sacrifice, afin d'établir le second. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. C'est en vertu de cette volonté que nous sommes sanctifiés, par l'oblation faite une seule fois du corps de Jésus-Christ.
And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never take away sins. De plus, tout sacrificateur se présente chaque jour, faisant le service, et offrant plusieurs fois les mêmes sacrifices, qui ne peuvent jamais ôter les péchés. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Mais lui, ayant offert un seul sacrifice pour les péchés, s'est assis pour toujours à la droite de Dieu. From henceforth expecting till his enemies be made his footstool? Attendant désormais que ses ennemis deviennent le marchepied de ses pieds. For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Car, par une seule oblation il a rendu parfait pour toujours ceux qui sont sanctifiés. Whereof the Holy Ghost also is a witness to us, for after that he had said before. Et le Saint-Esprit nous le témoigne aussi, car, après avoir dit d'abord, This is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord, I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them. Voici l'alliance que je traiterai avec eux après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur cœur, et je les écrirai dans leurs entendements, il ajoute. And their sins and iniquities will I remember no more. Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés ni de leurs iniquités. Now where remission of these is, there is no more offering for sin. Or, où la rémission des péchés est faite, il n'y a plus d'oblation pour le péché. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Ayant donc, frères, la liberté d'entrer dans le sanctuaire, par le sang de Jésus, by a new and living way, which he hath consecrated for us, through the veil, that is to say, his flesh. Chemin nouveau et vivant, qu'il nous a frayé à travers le voile, c'est-à-dire à travers sa chair. And having an high priest over the house of God. Et ayant un grand sacrificateur établi sur la maison de Dieu. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and our bodies washed with pure water. Approchons-nous avec un cœur sincère, dans une pleine certitude de foi, ayant les cœurs purifiés des souillures d'une mauvaise conscience, et le corps lavé d'une eau pure. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. Retenons sans fléchir la profession de notre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. Et prenons garde les uns aux autres, pour nous exciter à la charité et aux bonnes œuvres. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as ye see the day approaching. N'abandonnons point notre assemblée, comme quelques-uns ont coutume de faire, mais exhortons-nous les uns les autres, et cela d'autant plus que vous voyez approcher le jour. For if we sin wilfully after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Car si nous péchons volontairement, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés, but a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation, which shall devour the adversaries. Mais une terrible attente du jugement et un feu ardent, qui doit dévorer les adversaires. He that despised Moses' law died without mercy under 2 or 3 witnesses. Quelqu'un a-t-il violé la loi de Moïse? Il meurt sans miséricorde, sur le témoignage de 2 ou 3 personnes. Of how much sorer punishment, suppose ye, shall he be thought worthy, who hath trodden under foot the Son of God, and hath counted the blood of the covenant, wherewith he was sanctified, an unholy thing, and hath done despite unto the Spirit of grace. De quel plus grand supplice pensez-vous que sera jugé digne celui qui foulera aux pieds le Fils de Dieu, et qui tiendra pour profane le sang de l'alliance, par lequel il avait été sanctifié, et qui outragera l'Esprit de la grâce? For we know him that hath said, Vengeance belongeth unto me, I will recompense, saith the Lord. And again, the Lord shall judge his people. Car nous connaissons celui qui a dit,
À moi appartient la vengeance, je rendrai la pareille, dit le Seigneur. Et ailleurs, le Seigneur jugera son peuple. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. C'est une chose terrible que de tomber entre les mains du Dieu vivant. But call to remembrance the former days, in which, after ye were illuminated, ye endured a great fight of afflictions. Or, souvenez-vous des premiers jours, où, après avoir été éclairés, vous avez soutenu un grand combat de souffrance. Partly, whilst ye were made a gazing stock both by reproaches and afflictions, and partly, whilst ye became companions of them that were so used. Quand, d'un côté, vous avez été exposés publiquement à des opprobres et des persécutions, et que, de l'autre, vous avez pris part aux maux de ceux qui étaient ainsi traités. For ye had compassion of me in my bonds, and took joyfully the spoiling of your goods, knowing in yourselves that ye have in heaven a better and an enduring substance. Car vous avez aussi compati à mes liens, et vous avez accueilli avec joie l'enlèvement de vos biens, sachant que vous avez pour vous dans les cieux des biens plus excellents, et qui sont permanents. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. N'abandonnez donc pas votre confiance, qui aura une grande rémunération. For ye have need of patience, that, after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Car vous avez besoin de patience, afin qu'après avoir fait la volonté de Dieu, vous remportiez l'effet de la promesse. For yet a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. Car encore un peu, bien peu de temps, et celui qui vient, arrivera, et il ne tardera point. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Or, le juste vivra par la foi, mais, si quelqu'un se retire, mon âme ne prend point de plaisir en lui. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Pour nous, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui croient pour le salut de leur âme. Chapter 11. Verse 1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Chapitre 11. Or, la foi est une ferme attente des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit point. For by it the elders obtained a good report. Car par elle les anciens ont obtenu un bon témoignage. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Par la foi, nous savons que le monde a été fait par la parole de Dieu, de sorte que les choses qui se voient, n'ont pas été faites de choses visibles. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. Par la foi, Abel offrit à Dieu un plus excellent sacrifice que Caïn, à cause d'elle il fut déclaré juste, Dieu rendant témoignage à ses offrandes, et quoique mort, il parle encore par elle. By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him, for before his translation he had this testimony, that he pleased God. Par la foi, Enoch fut enlevé pour qu'il ne vît point la mort, et on ne le trouva plus, parce que Dieu l'avait enlevé, car avant qu'il fût enlevé, il avait obtenu le témoignage d'avoir été agréable à Dieu. But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Or, il est impossible de lui être agréable sans la foi, car il faut que celui qui s'approche de Dieu, croit que Dieu est, et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. By faith Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world, and became heir of the righteousness which is by faith. Par la foi, Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait point encore, fut rempli de crainte, et construisit une arche, pour le salut de sa famille. Par elle il condamna le monde, et devint héritier de la justice qui est selon la foi.
By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. Par la foi, Abraham, étant appelé, obéit, pour aller au pays qu'il devait recevoir en héritage, et partit, ne sachant où il allait. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Par la foi, il demeura dans la terre qui lui avait été promise, comme dans une terre étrangère, habitant sous des tentes, avec Isaac et Jacob, les co-héritiers de la même promesse. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. Car il attendait la cité qui a des fondements, dont Dieu est l'architecte et le fondateur. Through faith also Sarah herself received strength to conceive seed, and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised. Par la foi aussi, Sarah reçut la vertu de concevoir et, malgré son âge, elle enfanta, parce qu'elle crut à la fidélité de celui qui avait fait la promesse. Therefore sprang there even of one, and him as good as dead, so many as the stars of the sky in multitude, and as the sand which is by the seashore innumerable. C'est pourquoi d'un seul homme, et qui était déjà affaibli, il est né une multitude aussi nombreuse que les étoiles du ciel, et que le sable du bord de la mer, qui ne se peut compter. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Tous ceux-là sont morts dans la foi, sans avoir reçu les choses promises, mais les ayant vues de loin, cru, et embrassés, et ayant fait profession d'être étrangers et voyageurs sur la terre. For they that say such things declare plainly that they seek a country. Car ceux qui parlent ainsi, montrent clairement qu'ils cherchent une patrie. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. En effet, s'ils se fussent souvenus de celle d'où ils étaient sortis, ils auraient eu le temps d'y retourner. But now they desire a better country, that is, an heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city. Mais maintenant ils en désirent une meilleure, c'est-à-dire une céleste, c'est pourquoi Dieu ne dédaigne pas d'être appelé leur Dieu, car il leur a préparé une cité. By faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son. Par la foi, Abraham offrit Isaac, lorsqu'il fut éprouvé, et que celui qui avait reçu les promesses, offrit son unique. Of whom it was said, that in Isaac shall thy seed be called. Dont il avait été dit, c'est en Isaac que ta postérité sera appelée. Accounting that God was able to raise him up, even from the dead, from whence also he received him in a figure. Ayant pensé en lui-même, que Dieu pouvait même le ressusciter des morts, aussi le recouvra-t-il par une sorte de résurrection. By faith Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Par la foi, Isaac bénit Jacob et Ésaü en vue des choses à venir. By faith Jacob, when he was a dying, blessed both the sons of Joseph, and worshipped, leaning upon the top of his staff. Par la foi, Jacob mourant bénit chacun des fils de Joseph, et adora, appuyé sur l'extrémité de son bâton. By faith Joseph, when he died, made mention of the departing of the children of Israel, and gave commandment concerning his bones. Par la foi, Joseph, sur sa fin, rappela la sortie des enfants d'Israël, et donna des ordres touchant ses os. By faith Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents, because they saw he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandment. Par la foi, Moïse, étant né, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent que l'enfant était beau, et ils ne craignirent point l'édit du roi. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Par la foi, Moïse, devenu grand,
refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. choosing rather to suffer affliction with the people of God, than to enjoy the pleasures of sin for a season. Choisissant d'être maltraité avec le peuple de Dieu, plutôt que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. Estimant l'opprobre de Christ comme un trésor plus grand que les richesses de l'Égypte, parce qu'il avait en vue la rémunération. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured, as seeing him who is invisible. Par la foi, il quitta l'Égypte, sans craindre la colère du roi, car il demeura ferme, comme voyant celui qui est invisible. Through faith he kept the Passover, and the sprinkling of blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them. Par la foi, il fit la Pâque, et l'aspersion du sang, afin que l'exterminateur des premiers-nés ne touchât point ceux des Israélites. By faith they passed through the Red Sea as by dry land, which the Egyptians essaying to do were drowned. Par la foi, ils passèrent par la mer Rouge comme par un lieu sec, les Égyptiens ayant tenté le passage, furent submergés. By faith the walls of Jericho fell down, after they were compassed about 7 days. Par la foi, les murailles de Jéricho tombèrent, après qu'on en eut fait le tour pendant 7 jours. By faith the harlot Rahab perished not with them that believed not, when she had received the spies with peace. Par la foi, Rahab, la courtisane, ne périt point avec les rebelles, parce qu'elle avait reçu les espions en paix. And what shall I more say? For the time would fail me to tell of Gideon, and of Barak, and of Samson, and of Jephthah, of David also, and Samuel, and of the prophets. Et que dirais-je encore? Car le temps me manquerait, pour parler de Gédéon, de Barak, de Samson, de Jephthé, de David, de Samuel, et des prophètes. Who through faith subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of lions. Qui, par la foi, vainquirent des royaumes, exercèrent la justice, obtinrent les biens promis, fermèrent la gueule des lions. Quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword, out of weakness were made strong, waxed valiant in fight, turned to flight the armies of the aliens. Éteignirent la force du feu, échappèrent aux tranchants des épées, guérirent de leur maladie, furent vaillants à la guerre, mirent en fuite des armées étrangères. Women received their dead raised to life again, and others were tortured, not accepting deliverance, that they might obtain a better resurrection. Des femmes recouvrèrent leur mort par la résurrection, d'autres furent torturées, n'ayant point accepté de délivrance pour obtenir une meilleure résurrection. And others had trial of cruel mockings and scourgings, yea, moreover of bonds and imprisonment. D'autres passèrent par l'épreuve des moqueries et des verges, et même des liens et de la prison. They were stoned, they were sawn asunder, were tempted, were slain with the sword, they wandered about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented. Ils furent lapidés, ils furent sciés, ils furent tentés, ils moururent par le tranchant de l'épée, ils errèrent çà et là, vêtus de peau de brebis et de peau de chèvre, dénués de tout, persécutés, maltraités. Of whom the world was not worthy, they wandered in deserts, and in mountains, and in dens and caves of the earth. Eux dont le monde n'était pas digne, errant dans les déserts et sur les montagnes, dans les cavernes et les antres de la terre. And these all, having obtained a good report through faith, received not the promise. Et tous ceux-là, ayant obtenu un bon témoignage par leur foi, n'ont point remporté les biens promis. God having provided some better thing for us, that they without us should not be made perfect? Dieu ayant pourvu à quelque chose de meilleur pour nous, afin qu'il ne parvinsse pas sans nous à la perfection. Chapter 12. Verse 1. Wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Chapitre 12.
Ainsi donc, nous aussi, étant environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetant tout fardeau et le péché qui nous enveloppe aisément, courons avec constance dans l'arène qui nous est ouverte. Looking unto Jesus the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Regardant à Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui, méprisant l'ignominie, à cause de la joie qui lui était proposée, a souffert la croix, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. For consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest ye be wearied and faint in your minds. C'est pourquoi, considérez celui qui a souffert de la part des pécheurs une si grande contradiction, afin que vous ne succombiez pas, en laissant défaillir vos âmes. Ye have not yet resisted unto blood, striving against sin. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang, en combattant contre le péché. And ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, My son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him. Et vous avez oublié l'exhortation qui vous est adressée, comme à des fils. Mon fils, ne méprise pas le châtiment du Seigneur, et ne perds point courage, lorsqu'il te reprend. For whom the Lord loveth he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. Car le Seigneur châtie celui qu'il aime, et il frappe de ses verges tout fils qu'il reconnaît. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons, for what son is he whom the Father chasteneth not? Si vous souffrez le châtiment, Dieu se présente à vous comme à des fils, car quel est le fils que son père ne châtie pas? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards, and not sons. Mais si vous êtes exempts du châtiment auquel tous ont part, vous êtes donc des bâtards, non des fils légitimes. Furthermore we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits, and live? D'ailleurs nos pères selon la chair nous ont châtiés, et nous les avons respectés, ne serons-nous pas beaucoup plus soumis au Père des esprits, pour avoir la vie? For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Car nos pères nous châtiaient pour peu de jours, comme ils le trouvaient bon, mais Dieu nous châtie pour notre avantage, afin que nous participions à sa sainteté. Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Il est vrai que tout châtiment ne paraît pas sur le moment un sujet de joie, mais de tristesse, mais ensuite il produit un fruit paisible de justice pour ceux qui ont été ainsi exercés. Wherefore lift up the hands which hang down, and the feeble knees. Fortifiez donc vos mains languissantes, et vos genoux affaiblis. And make straight paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed. Et faites à vos pieds un chemin droit, afin que ce qui cloche ne se dévoie pas, mais plutôt qu'il soit guéri. Follow peace with all men, and holiness, without which no man shall see the Lord. Recherchez la paix avec tous, et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Veillant à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu, à ce qu'aucune racine d'amertume poussant dehors, ne vous trouble, et que plusieurs n'en soient infectés. Lest there be any fornicator, or profane person, as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. À ce qu'il n'y ait point de fornicateur, ni de profane comme Ésaü, qui, pour un mets, vendit son droit d'aînesse. For ye know how that afterward, when he would have inherited the blessing, he was rejected, for he found no place of repentance, though he sought it carefully with tears. Car vous savez que voulant, même après cela, hériter de la bénédiction, il fut rejeté, car il n'obtint pas un changement de résolution,
Quoiqu'il le demanda avec larmes. For ye are not come unto the mount that might be touched, and that burned with fire, nor unto blackness, and darkness, and tempest. Or, vous ne vous êtes pas approchés de la montagne qu'on pouvait toucher avec la main, et qui était embrasée par le feu, ni de la nuit épaisse, ni des ténèbres, ni de la tempête. And the sound of a trumpet, and the voice of words, which voice they that heard entreated that the word should not be spoken to them any more. Ni du retentissement de la trompette, ni du bruit des paroles, qui fut tel que ceux qui l'entendirent, prièrent que la parole ne leur fût plus adressée. For they could not endure that which was commanded, and if so much as a beast touch the mountain, it shall be stoned, or thrust through with a dart. Car ils ne pouvaient supporter cet ordre, si même une bête touche la montagne, elle sera lapidée, ou percée d'un dard. And so terrible was the sight, that Moses said, I exceedingly fear and quake. Et ce qui paraissait était si terrible, que Moïse dit, je suis épouvanté et tout tremblant. But ye are come unto Mount Sion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels. Mais vous vous êtes approchés de la montagne de Sion, de la cité du Dieu vivant, de la Jérusalem céleste, des milliers d'anges. To the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. De l'assemblée et de l'église des premiers-nés, inscrits dans les cieux, d'un juge qui est Dieu de tous, des esprits des justes parvenus à la perfection. And to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling, that speaketh better things than that of Abel. Et de Jésus, médiateur de la nouvelle alliance, et du sang de l'aspersion, qui prononce de meilleures choses que celui d'Abel. See that ye refuse not him that speaketh. For if they escaped not who refused him that spake on earth, much more shall not we escape, if we turn away from him that speaketh from heaven. Prenez garde de ne pas mépriser celui qui vous parle, car si ceux qui méprisaient celui qui les avertissait sur la terre, de la part de Dieu, n'échappèrent point, nous échapperons encore moins, nous qui nous détournons de celui qui parle des cieux. Whose voice then shook the earth, but now he hath promised, saying, Yet once more I shake not the earth only, but also heaven. Dont la voix ébranla alors la terre, et qui maintenant a fait cette promesse en disant, Encore une fois j'ébranlerai non seulement la terre, mais aussi le ciel. And this word, yet once more, signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Or, ces mots, encore une fois, marquent l'abolition des choses muables, en tant que faites, pour que les immuables subsistent. Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. C'est pourquoi, saisissant le royaume inébranlable, conservons la grâce, afin que par elle nous rendions notre culte à Dieu d'une manière qui lui soit agréable, avec respect et crainte. For our God is a consuming fire. Car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Chapter 13. Verse 1. Let brotherly love continue. Chapitre 13. Que l'amour fraternel demeure. Be not forgetful to entertain strangers, for thereby some have entertained angels unawares. N'oubliez point l'hospitalité, car par elle quelques-uns ont logé des anges sans le savoir. Remember them that are in bonds, as bound with them, and them which suffer adversity, as being yourselves also in the body. Souvenez-vous des prisonniers, comme si vous étiez enchaînés avec eux, et de ceux qui sont maltraités, comme étant vous-même dans leur corps. Marriage is honorable in all, and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers God will judge. Que le mariage soit honorable en toutes choses, et le lit sans souillure. Or, Dieu jugera les fornicateurs et les adultères. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Que votre conduite soit exempte d'avarice,
Soyez contents de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit, « Certainement je ne te laisserai point, et je ne t'abandonnerai point. » So that we may boldly say, The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. De sorte que nous disons avec assurance, « Le Seigneur est mon aide, et je ne craindrai point, que me fera l'homme ?» Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Souvenez-vous de vos conducteurs, qui vous ont annoncé la parole de Dieu, et considérant l'issue de leur vie, imitez leur foi. Jesus Christ the same yesterday, and today, and forever. Jésus-Christ est le même, hier et aujourd'hui, et pour l'éternité. Be not carried about with divers and strange doctrines. For it is a good thing that the heart be established with grace, not with meats, which have not profited them that have been occupied therein. Ne vous laissez point entraîner par des doctrines diverses et étrangères, car il est bon que le cœur soit affermi par la grâce et non par des préceptes sur les viandes, qui n'ont servi de rien à ceux qui les ont suivis. We have an altar, whereof they have no right to eat which serve the tabernacle. Nous avons un autel, dont ceux qui servent dans le tabernacle n'ont pas le pouvoir de manger. For the bodies of those beasts, whose blood is brought into the sanctuary by the high priest for sin, are burned without the camp. Les corps des animaux, dont le sang est porté dans le sanctuaire par le souverain sacrificateur, pour le péché, sont brûlés hors du camp. Wherefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered without the gate. C'est pourquoi aussi Jésus, afin de sanctifier le peuple par son propre sang, a souffert hors de la porte. Let us go forth therefore unto him without the camp, bearing his reproach. Sortons donc hors du camp, pour aller à lui, en portant son opprobre. For here have we no continuing city, but we seek one to come. Car nous n'avons point ici-bas de cité permanente, mais nous cherchons celle qui est à venir. By him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is, the fruit of our lips giving thanks to his name. Offrons donc sans cesse à Dieu par Jésus un sacrifice de louange, c'est-à-dire, le fruit de lèvres qui confesse son nom. But to do good and to communicate forget not, for with such sacrifices God is well pleased. Et n'oubliez pas la bienfaisance et la libéralité, car Dieu prend plaisir à de tels sacrifices. Obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy, and not with grief, for that is unprofitable for you. Obéissez à vos conducteurs et soyez leur soumis, car ils veillent sur vos âmes, comme devant en rendre compte, afin qu'ils le fassent avec joie et non en gémissant, car cela vous serait préjudiciable. Pray for us, for we trust we have a good conscience, in all things willing to live honestly. Priez pour nous, car nous sommes persuadés d'avoir une bonne conscience, désirant de nous bien conduire en toutes choses. But I beseech you the rather to do this, that I may be restored to you the sooner. Et je vous prie d'autant plus vivement de le faire, afin que je vous sois plus tôt rendu. Now the God of peace, that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant. Or, que le Dieu de paix, qui a ramené d'entre les morts le souverain pasteur des brebis, notre Seigneur Jésus, par le sang d'une alliance éternelle, make you perfect in every good work to do his will, working in you that which is well-pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Vous rende accompli en toute bonne œuvre, afin que vous fassiez sa volonté, faisant lui-même en vous ce qui est agréable devant lui, par Jésus-Christ, à qui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. And I beseech you, brethren, suffer the word of exhortation, for I have written a letter unto you in few words. Frères, je vous prie de supporter cette parole d'exhortation, car je vous ai écrit en peu de mots. Know ye that our brother Timothy is set at liberty, with whom, if he comes shortly, I will see you. Vous savez que notre frère Timothée est délivré,
S'il vient bientôt, je vous verrai avec lui. Salute all them that have the rule over you, and all the saints. They of Italy salute you. Saluez tous vos conducteurs, et tous les saints. Ceux d'Italie vous saluent. Grace be with you all. Amen. La grâce soit avec vous tous. Amen.